Shinkaafa kɔŋkɔɣu Africa tingbani ni pɔri pam, amaa din tooi niŋ ka di pahi. Bini din gbaai yuuni 2006, shinkaafa Africa yiŋ daa nyɛla din mali anfaani pam, ka ti pukpariba la niŋ nimmohi zaŋ chaŋ di kɔbu polo domin bɛ daa nyɛli anfaani ka bɛ kɔri kpuɣiri n-tooi kɔhira. Wula ka ti yɛn niŋ ka di pahi? Bɔndali ka ti lahi yɛn nya anfaani ŋɔ kpee? Tiŋgbakpɛya din mali kulim pam tooi chɛ ka shinkaafa bi tooi niŋdi viɛnyɛla domi di tiŋgbana ŋɔ maa di gbarigirimi ka di lahi chaɣi saa bi lahi tooi miri viɛnyɛla. Pukpariba pam tooi nyɛla ninvuɣ shɛba ban nyari anfaani zaŋ chaŋ bɛ kɔbu polo. Tuma di niŋ ka tiŋgbani ŋɔ yi ka kulim viɛnyɛla, di bahi bam ni ban mali ban ku tooi gbubi kom bɛ puuri puuni. Ti na be shinkaafa kɔŋkɔɣu puuni. A yi lihi shinkaafa kɔŋkɔɣu ti tiŋgbani ŋɔ puuni di gbarigiya pam. Di mini ti kuli yina ti baŋ ti koma gbubbu la zaaha yoli. Ti kɔŋkɔɣu ni dii pala binshɛɣu din dii nyɛ din viɛla. Tɔ amaa ti yɛn niŋ shɛm nyɛla ti yimina ti baŋ ti yɛn gbubi ti tiŋgbani shɛm. Soli ŋɔ nyɛla binshɛɣu din yɛn wuhi ti shinkaafa sabu ni mali anfaani shɛli. Pɔi ka ti ti lihi li bee ka ti ti niŋ dimbɔŋɔ chili ka ti chani ti nya n-baŋ Mali tiŋgbani ni ni kɔri bɛ shinkaafa shɛm ka bɛ lahi wuhi ti zaŋ chaŋ shinkaafa anfaani din beni zaŋ chaŋ di sabu polo. Ni nafa min b'a cɛ. Saha din gari ŋɔ, ti yi labirila shinkaafa ka parita, ka mɔbiɛɣu nyɛ ni ti. Pumpɔŋɔ, ti labirila shɛli ka biriti shɛli. Ti kpahinya ti nya ka ti ni biriti shɛli la ka di nyɛ din dii ka anfaani. Amaa ti ni labi shɛli ka sibi ti sala ka di tooi mali ti anfaani. Mɔbiɛɣu bi tooi kpɛri di ni, di malibu bi to. Amaa a yi baŋ ni pumpɔŋɔ a yi pu tiŋgbani ŋɔ buyi n-sa shɛli ka biri shɛli, a zaŋ li maɣisi taba, a ni nya ka a ni sa shɛli la di wariti pam ka di malibu bi lahi to ka lahi mali anfaani. An y'a ye tumuni nin fana a sɔrɔ ka bon ka tɛmɛ danni nin fana kan. A yi ti kpuɣi li, di zaaha nyɛla din gari taba. A ni sa shɛli la mini a ni wɔri shɛli la, a zaŋ li maɣisi taba, a ni nya ka di gari taba. A ni sa shɛli ŋɔ maa ka di ni tooi pu kɔbu puuni vaabu buyi zaŋ chaŋ buta zuɣu. Tɛmi an tun y'a kɛ baara min don ko baara ɲɛnaman tɛ n ko a bɛ fɛngɛ o bɛ na an t'o jate yɛrɛ. Anfaani din lahi be binsara puuni nyɛmi a yi sa bini din tooi sɔŋ a ka a tooi baŋ bimbilin shɛli din viɛla n-lahi baŋ a ni yɛn tooi gbubi li shɛm ka tooi mali nyaŋ mɔbiɛɣu di puuni. Ti ni pa baŋdi mɔɣu ni zaa ŋɔ, ti baŋ anfaani din be binsara puuni. Chɛliya ka ti chani ti nya ti ni yɛn niŋ shɛm pilli sabu. Zaŋmi bimbilli din mali alfaani n-zaŋ sa tiŋgban shɛli din mali kulim puuni. Ti ʒi saha shɛli ŋɔ, ti yimina ti baŋ ka bi lahi zaŋ bimbira pam n-ti bahi yoli. Saha shɛli a ni yɛn ku a pini n-wari a binwarita ŋɔ maa, di tu ni a chaɣi bimbilli ŋɔ maa ka di mali di yuui pam ka lahi tooi kpaŋ viɛnyɛla ka a tooi sibigi li n-ti sa. A yi zaŋ li maɣisi taba kamani shinkaafa, di nyɛla binshɛɣu din mali yaa. A yi sa li bee a yi wari li pini zuɣu ka zaŋ di zaaha ti sa saha yini, a ni lahi gbubi dimbala ŋɔ buyi, amaa di daafaani ku tooi nyɛ yim. Domi bɔ zuɣu? Polo din be shinkaafa sarili puuni bee di ko ka che a ni labi shɛli ka pari la, a ni tooi che li biɛɣu pihinahi zuɣu ka naan yi sibi li ti sa. Hali di yi ku bɔra din zoomi ka wula, di dii ku tooi wari paai din na pɔri ka ni tooi wari shɛm. Di yi ku waya ni di wariya zaaha kamani wula yɔbuyɔbu, di saɣiya. Dɔn mi se ju 12. Saha ŋɔ, lihimi n nudirigu zuɣu shinkaafa sara ŋɔ, a ni baŋ kadama anfaani be di puuni ni kom kpuɣi viɛnyɛla. A bimbinli tuya ka di warila viɛnyɛla. Di yi wari pam, wulli kam nyɛla din yɛn va puya. Di yi ti dɔɣi, a ni baŋ ni a ni tooi chɛ n-kpuɣi viɛnyɛla. Di zuɣu a yi gbubi a tiŋgbani viɛnyɛla n-gbubi li ni nimmɔhi, a ni nya anfaani. Pukpari ŋɔ nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn wuhi ti anfaani zaŋ chaŋ shinkaafa sabu polo. Biɛɣu 15 zaŋ chaŋ biɛɣu 40 tuya ka a mali a bindiri a bimbila ni zaa zali. Amaa chɛli ka ti wum pukpari gba ni mali yɛtɔɣ shɛli ni bɛ zaŋ ti ti zaŋ chaŋ bindira sabu polo. Bindiri shɛli a ni yɛn sa ka dihi tiŋgbani ŋɔ viɛnyɛla ka di kpe puuni. Di tooi chɛ ka di sibbu to. A yɛn niŋli shɛm nyɛmi, a yi kuli n-wari li naai, chaɣiri kpaŋ viɛnyɛla ka a naan yi sibi li. A gba ni tooi lahi kali di wula ŋɔ maa dee di vari ŋɔ. Din nyɛ dini a ni tooi kali vari n-daam n-yi n-ta n-nahi ka hal ni bunu ŋɔ ni. Saba naani duuru naani n bɛ do turu 15 jours. N daa yi sibirila n binwata di ti niŋ biɛɣu 15 zuɣu, ka di nyɛ ka di pɔripɔri pam, ka di malila vari atata gba, ka di baŋ kadama n yi sibiri ti sarila di bi tooi chɛ ka di yɛligiri pam. M fɔŋ m bimbila maa yi kuli lahi niŋ, yɛn chɛmi ka di kpaŋ viɛnyɛla, ka a lahi kpaŋ a maŋa ka a tooi gbubi tiŋgbani ŋɔ viɛnyɛla saha zaŋ chaŋ saha ni. Ka tɛmɛ ni mi duna 2 centimètres la tun. Ti ni baŋ dimbɔŋɔnim zaaha, chɛli ka ti lahi kana ti nya bimbilli yi kpaŋ din tiri ti anfaani shɛli. A yi chɛ ka bimbilli kpaŋ viɛnyɛla, di bi tooi chɛ ka di warita di bahi bamdi shinkaafa. Di lahi tooi din tooi chɛ ka di kpi gba, di kpi lahi ʒim ni di labi kuri n-lahi wari. Amaa chɛli ka ti baŋ anfaani shɛli din kpa talahi ŋɔ. Malimi a tiŋgbani viɛnyɛla saha shɛli din tu ni a mali li, ka naan yi sibi binsara ŋɔ ti sa. Lahi gbilisi n tibili m-baŋ ni a yɛn malila a tiŋgbani ŋɔ ka di saɣisi taba, ka lahi chɛ ka a tiŋgbani ŋɔ ka di mali kulim viɛnyɛla. Dimbɔŋɔ yɛn chɛ ka a tooi sa bimbilim bihi ka di tooi zooi yomyom, ka lahi tooi chɛ ka di tooi yɛligi ka kom kpɛri di puuni saha shɛli a ni sa li ŋɔ maa dabisi bihi ŋ-ŋɔ nyaaŋa. Ti tiŋgbana ŋɔ nyɛla din pun mali ti tiŋgbana ŋɔ puuni saha shɛli a ni mali li naa ŋɔ maa bakɔi dibayi zuɣu. A bimbila ŋɔ yi paai bakɔi dibayi, Di ŋɔ a di tu ni a sibili ti sa. Pumpɔŋɔ ti ni baŋ bimbila sabu daafaani ŋɔ, chɛli ka ti chani ti nya bimbila yi na pɔra di daafaani ni nyɛ shɛli. Di tu ni a wari a binwarita kom ka jila ŋɔ di nyu kom din tooi sɔŋ li zaŋ chaŋ saɣimbu polo a ti yɛn sibi li. A ni sibiri ŋɔ maa, a yi ku sibigi li, di chaɣili ŋme pɔhim zaŋ li ti sa ka pala din kuui. Gba a yihi bimbilli ti kpaŋ viɛnyɛla, a yi lahi n-dihi tiŋgbani ni ka di kpe pam ka a zaŋ bimbilli sa, di gba lahi chɛ ka di bi tooi n-warita. Shinkaafa bɔri ka a yɛn sa li mi, ka sa li ka di dii bi kpe tiŋgbani ni viɛnyɛla, din tooi sɔŋ bimbilli ŋɔ ka di woligiri maŋa. Di di dihi tiŋgbani ni pam ka zaŋ li ti sa, pɔhim ku tooi kpe di puuni. Chɛ ka di nini ŋɔ ka di yina pani ka pɔɣiri ŋɔ fim tiŋgbani ni, ka a tooi chɛ ka di yuui bela ka a niŋ taŋkpaɣu pa, a ni nya ka biɛlinli ŋɔ kpe tiŋa. Ka pɔɣu ŋɔ duna zuɣusaa ka di naan yi vili. Ka o baa bali ka nugu joona. Chɛli ka ti chani ti nya din bi tu ni a dihi tiŋgbani ka di kpe ka a sa binsarili shɛm domi di ku chɛ ka di wari. Anfooni ŋɔ wuhiri ti bimbila ayi n-zaya ŋɔ, dimbɔŋɔ wariya pam, dimbɔŋɔ mi bi tooi wari. Saha shɛli ni daa sarili ŋɔ maa, bimbilli ŋɔ daa nyɛla din mali yaa, amaa din ʒe n nuzaa zuɣu ŋɔ ŋuna n-daa salimi ka di kpe tiŋgbani ni kaman mita 3 zuɣu, ka di zuɣu chɛ ka di bi tooi n-wari viɛnyɛla. Di wula la gba zaa, di tooi chɛ ka di kpe tiŋgbani ni yomyom n-tooi m-bari jila viɛnyɛla ka di pili waribu. Saha shɛli a ni kuli sali ŋɔ maa, A ni nya ka di jila ŋɔ ka di yi kuli zani tiŋgbani ni, ka dabili ŋɔ gba zaa di ka a ti bi laɣim taba ka di di pili. Amaa di jila ŋɔ maa din ʒi n nudirigu zuɣu ŋɔ di sami n-kpe tiŋgbani ni pam, di zuɣu pɔhim di bi kpɛri din ni din chɛ ka di kpi ŋɔ maa. Di tu ni bimbilli ŋɔ lahi n-ʒimi ni di kpiri n-naai lan pili. Saha shɛli din ti yɛn pilli ŋɔ maa zaa ha, di tu ni di warita. Amaa a chɛ ka di ti kpe tiŋgbani ni yaɣi, domi din ʒi n nuzaa zuɣu ŋɔ ŋuna. Din pun pilila zoobu maa n-wari ti chana. Shinkaafa yi niŋ bɔɣa kam, di yɛn vala puli, ka vuya maa yindi kam ka di chɛ nyina, ka a tooi baŋ anfaani pam beni zaŋ chaŋ shinkaafa sabu polo. Di zaa yi chɛ nyina, a yi ti chɛ, a kpuɣibu nyɛla binshɛɣu din yɛn bala. Di yi ti nyɛ zaɣ bihi, di bi tu ni a dihiri tiŋgbani ŋɔ pam, ka voli ŋɔ viligi pam ka a naan zaŋ li sa. Pɔhim ku tooi di kpɛri di ni, di zuɣu di ku chɛ ka di wari viɛnyɛla. Shinkaafa binli, di bɔrila pɔhim bee folinsi ni di wari. A yi gbubi li pam, di chɛ ka di bi tooi wariti viɛnyɛla. Shinkaafa tuya ka a yɛn birili m-birila biɛlim yini zaŋ chaŋ biɛlima ata puuni voli kam puuni. Din chɛ ka a shinkaafa bira n-nabi, ka a shinkaafa biɛlima lahi mali yaa. Ayiwa, i bɛ sɔrɔ k'a minɛ. Bihi yi biriti shinkaafa, bɛ tooi toori shinkaafa biɛlima ayɔbu niŋdi bɔɣa yini kam ni puuni, ka di tooi chɛ ka di bi warita. Amaa ninkura ban yi birita, bɛ tooi biriti biɛlim yini zaŋ chani biɛlima ata ni, ka di zuɣu chɛ ka di tooi wariti pam. Shɛba mi biri biɛlima anii di zaa ha di bi tiri li anfaani shɛli zaŋ chani di waribu polo. I b'a sɔrɔ a tɛ se ka fɛrɛ. Shinkaafa biɛlinli bɔrila polo ni di tooi wari. Di waribu ŋɔ shee yɛn chɛ ka a tooi baŋ ka wuntaŋ mini pɔhim ka di kpɛri din ni, di yi ti vari puya. Puli warili kam yɛn vola puli. Saha shɛli din ti pɔbiri, a ni nya ka di vari ŋɔ maa ka di pɔbi. Dimbɔŋɔ wuhiya kadama a yi kpe di puuni napɔŋ yaabu pishi sunsuni, ka folinsi n-tumdi di be di sunsuni. Di yi ti vari puya, di na bɔri kom, a lihi tiŋgbana gba a ni nya ka kom na be di puuni. Ka di chɛ ka di vari ŋɔ ka di pili pɔbbu. Pol shɛli din be di sunsuuni la, mɔbiɛɣu yi kpe ni, din tooi chɛ ka a bi tooi ko n-nya. Chɛliya ka ti nya pukpariba ni mali soya pam shɛm zaŋ chaŋ bɛ binsara polo. Burkina Faso nim ŋɔ nyɛla ban n-sari binsara ka di nyɛla bɛ malila dɔɣu n-sɔŋ di folinsi ŋɔ puuni ka buɣisira ka sara. Bɛ yi sa kpe ka bɛ yihi dɔɣu ŋɔ n-labisi ŋ-ŋɔ ha ti sa. Pukpariba pam beni, bɛ yi chɛla napɔŋ yaabu pishi sɔŋ sunsuni ka sa. Zaani so tiŋkpaŋ din be Mali polo ŋɔ ni nyɛla ninvuɣ shɛba ban yina ti bɔhim so shɛli din yɛn tooi sɔŋ ba zaŋ chaŋ bɛ shinkaafa sabu folinsi puuni. Pukpari ŋun yi Madagascar ŋɔ nyɛla ninvuɣ so ŋun gba bɔri ban gba kpuɣi lala soli ŋɔ tatabo zaŋ chaŋ bɛ binsabo polo. A yi bɔri ni a wahala baligi, nyin pukpari tuya ka a boli lala soya ŋɔ maa n-tooi m-mali a nuu m-buɣisira ka sara shɛba ban yi niŋmi ka di saɣisi taba ka waliginsim din be di sunsuuni ŋɔ maa ka pɔhim tooi kpɛra. Teema, saha shɛli a ni yɛn sa ŋɔ maa chaɣi polo din be di sunsuuni la, ka a ni tooi gbani m-mali, hal a ni tooi zaŋ kuli gba n-gbani di puuni m-mali kaman Burkina Faso pukpari ŋɔ ni niŋdi shɛm ŋɔ maa. Bimbili shɛŋa beni di be n-tiligi domi a yi sali di n-gbum taba, a ni tooi lan n-labisi na nti sa bee n-luɣisi li hal di ku niŋ ka di tab ŋɔ zooi ka chɛli gba. Chɛliya ka ti labina ti laɣim dimbɔŋɔ nim zaaha m-bɔhim li yim n-di nya di neesim ni nyɛ shɛli. Din kpa talahi tu ni a teei kadama a shinkaafa ni tooi nyɛ di ku tooi niŋ pam din dii leei ka di gbum taba. Di lahi pahi, di wɔrigu gba nyɛla binshɛɣu din ni tooi chɛ ka di bi tooi n-niŋ pam. Tuuli, shinkaafa yi bi wari di bilim ni, di ku tooi chɛ nyina pam. Di lahi nyɛ zaɣ lɛri kamani vari anahi laasabu, di tu ka a sibili ti sa, domi di yi kurigi pam di ku tooi lahi wari viɛnyɛla. Chɛ ka a tiŋgbani niŋ malimi a tiŋgbani viɛnyɛla pɔi ka naan yi sibi ti sa. Bɛ ka a dii dihi voli ka di kpe pam ka a zaŋ bimbinli sa di kala alaafee di ku chɛ ka di wɔri viɛnyɛla. Din pahi ata, chɛ ka polo be di sunsuuni kamani napɔŋ yaabu pishi. Don bimbirili bɔri ni voli kam puuni ka polo bela di sunsuuni din tooi wɔri viɛnyɛla. A yi sa bimbirili viɛnyɛla, a ni nya ka di sa viɛnyɛla. Di mali wahala zaa yoli, amaa a nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn nya anfaani zaŋ chaŋ a kpuɣibu polo. Ti ya ŋɔ zaa pa baŋya zuŋɔ kadama anfaani beni zaŋ chaŋ binsara puuni. Tiŋkpansi ban be Mali nyaaŋa mini di puuni zaaha nyɛla ban yina ban yɛn kpuɣi dimbɔŋɔ n-tooi n-teeri saha shɛli kam. Pukparigu karachi ni yi kana ti wuhi ti anfaani zaŋ chaŋ bimbira sabu polo. Ti di bɔri ni ti zaŋ lala anfaani ŋɔ ka sokam zaa kpuɣi lala yɛmbili ŋɔ maa ka so ti di di daafaani zaŋ chaŋ ti kɔbu polo. Anw ye nafa min sɔrɔ, ayiwa, an bɛ fɛ fan wɛrɛ k'a nafa ɲɔgɔn sɔrɔ.